Prangsi itu ingdeng thongke braket thom hawar resonim sorong aje mate jet KYF hamren hawara mai pen patir pi ponsi non ke bangji citia ciklo ingkoroner kepen habedeng japathok lamlong labang so arong aje long nilitum seng merah bang mate volunteer sub committee pen kacuning rigang tung mate pachini alam kangtung alam thekala hanlo labang so arong aje long abang putin abang fitin lebang postame kangri kangkrang pen wang wedet pen emethang ajutang mate emethang anim rokom ngaching hon lapen latso arong aje long ali rachame pidin phansi chuning rilo lasi labang so arong aje jujeti gabang abang putin setame kangri kangkrang pen labang so arong aje long wang wedet pen emethang ali ralon thang pendeng sompat dapat canjia phan mate lun barin kan barim lahan nang kelang don ingthir et pen ke pachun ye phan sin litum volunteer sub committee hoi pen chuning ripon lo lapen adon thua bang ke lalo arta kawe mate owe kimia tom phan jasemet ka pachini kang tung ke lalo nang litum ladak rong aje long ke wang pen kangri kang krang pen wangri lapen nang litum arta ke jum he gatum mate owe kimia tum nang litum ladak penang an apor mate la program judlo punun te nang litum methang hem kewang ateng pen hadak hem methang a okapan mesen pen kachili ye phan sini tum chuning ripon lo athe ladak program jodet pen stame ke damtang apor sa theklong nang litum kangri kangkrang pen towar bethe bitha ke krep thut bang ge litum pining pen abang ke akaprek ang deng si klem nang kok po athe emethang ajutang along nang litum jong si methang ajutang aching hon maten emethang kan barim lun barim kelang donji pulon te nang litum wang tame lakeni litum thang alam ave stame nang litum kangri kangkrang pen ladak yong si kopine ke klem out e yong si nang theklong pon te litum pining abang ke sodak pen ing sai ponji lapen ke thom abang ke lalo arta ka viatum labang so arong aje long wang pen owe ka chingkia bang nang litum klem ponri athe methang jutang jubada along si tum alir acham ki bidu ningya pot nang litum on an pen owe ka chingki arta ka viatum bang labang ing ton nai yong si komane yong si owe ka chingki mane emek kelang pen nang chekeng dedet lang no dak polon te litum hoi pen si nang litum phana ing sai lapen abang putin api apo tum hastame chuning ri kang tung lo lalo nangli tuma somar hempen ke dam komat ajir pi ma komat ajir po ma mohala so ke bang hostame ajir pi jir pola so teng si hem tarang le nangi athe lele polonte konane mane ajir pi jir po hem dokok komane ke hanane dam rabjoi polonte la bangke nilitum pe ahin pen ke nalitum apia po bhanstame sodak pen ingsai ponang kogi athe non apor hot hamren angkang along isi phere meme akiso mate esi phere meme owe kimia phan ka phalang no thepik mate labangso a virus do koklo lake nang litum owe ka chingki tum stame on an pen labang ke chere nangji athe laso akiso mate HIV abangke ilitum along awareness stame do bomlo stame labangso arong aje amen pen nang litum yong se kopine labangso a program amen pen pine mek langno pen jong si mola bangso kisu dokok polon te nang litum phanstame akachere mek phansini tum nang ka chuning ripon lasi nang litum on an kachere pen labangso akisu kachepang raya phan nang litum owe gimi atum mate itum owe gimi atum stame owe ka chingkie bang ta chere nangji chingrai nangji lapen isona bangke kopine kichota batum ingprim kachipum tap tum stame nang litum akimia tum phan mate owe kimia tum phan bang nang litum involve pon pera nang litum kidotang along akiso abang owe kimi tum phan paun pon pedet nangi pusin litum hen pe chuning ripon lo